Normalmente pregunto que no daña la palmera, después de que una palmera ha sido guarapera. Around the Tertiary period. And with the glaciation started moving towards the south, looking for warmer. Bueno, pasa ni puro ni tertulia. Y esto es muy nuestro, pero no lo hay. It takes around a year and a half since they plant the small one until the bunch. El aloe vera no es algo típico, pero se da bastante bien. Verán plantaciones a la izquierda y algunas